toujours fidèle à l'appel de nos amis spéléologues. Cette rencontre, comme vous pouvez le constater, est faite dans un climat magnifique, dans une région splendide, qui abrite tout simplement l'une des grottes, on va dire, assez spécifiques du Maroc, qui est la grotte Aziza. Alors en fait, ce n'est pas mon premier passage à la grotte Aziza, en fait, c'est mon 5e passage. Et sans rien vous cacher, à chaque fois que je viens ici, Aziza me livre un secret. Donc à chaque fois, on découvre de nouveaux réseaux. À chaque fois, on découvre de la nouveauté. Alors, le dernier passage à la grotte Aziza était avec une équipe de biospéléologie où nous avons pris plusieurs prélèvements qui sont à l'étude actuellement et qui vont faire l'objet aussi de peut-être une publication ou encore au moins un compte rendu scientifique. Nous sommes à notre 6e sortie à la grotte Aziza, une grotte que nous avons galvaudée depuis 3 ans. Une grotte emblématique, située à l'Hmada du Guir, dans un calcaire turonien. La première expédition à la grotte Aziza a été faite en 1948 par la Société spéléologique Marrucini. Depuis, plusieurs associations locales, régionales, nationales et internationales ont exploré la grotte. أنا دخلت هذه رابع مرة لكهف عزيزة. وصلت لشي جواهر اللي أول مرة كنوصل لها. بالنسبة لي واحد 3 كيلومتر ولا 4 كيلومتر في كهف عزيزة. وصلنا للسيفون التالي. كنا شوية تعطلنا، ما بغيناش نزيدو نغامرو فيه باش نعرفو واش كيدوز جهة أخرى ولا شي حاجة. بالنسبة لي راه تبارك الله. سي رضوان، انت اول مره كدير؟ اول مره. شنو الارتسامات ديالك على اول مره حقيقه؟ يعني كانت واحد التجربه رائعه، وانت كنتفاجئ بهذا الشكل الرائع، هذا المنظر البانورامي اللي كتميز به المغرب العزيزه. وحقيقه ما كتكفياش هذه الزياره. من زيارات اخرى، لا اسى ان هذه كانت الزياره الاولى بمثابه يعني هذه التعارف ديال الزيارة الأخرى غادي يكون إن شاء الله، وغتكون أكثر، غتكون أكثر حضور وأكثر تنوع. أنا بالنسبة لي كانت هذه ثاني مرة كنزور المغارة. المرة الأولى كانت كيف قال السي رضوان غير تعرفنا عليها، دخلنا غير لي بروميير غالغي ديالها. هذه المرة الحمد لله جو بونس حديناها، وصلنا للتروازيام سيفون. ياك السي تروازيام سيفون كانت شي 3 كيلومتر وشي شوية تقريبا. واخا حديناها ما غتكونش آخر مرة. النص الاول ديال المغاره كان كما شفتوا معايا وكما شافوا الاخوان، كان سهل. النص الثاني وبالنسبه للمغاره كما شفت انا راه كتقسم على ثلاثه ديال الاتجاهات. اول اتجاه تقريبا ضربنا 1 كيلومتر ونص، كتولي تقسم على 2 الاتجاهات. اتجاه تقريبا فيه واحد 200-250 متر اللي دابا غادي يخرجوا الدراري الاخوان اللي مازالين دابا حاليا هاد الوقيته مازالين تما كيديروا الطوبو ديالو واحد 250. هذه لابارتي الاولى اللي قلنا. من بعد كنتحركوا في المغاره وهي ما كتلفش، ما غاديش تلفك، ديما على اليسار. كولوار واحد وديما على اليسار. الكولوارات الاخرين واخا حتى الا تمشيتي فيهم غادي عندهم ليكسبيريونس، اللي ما عندوش تمشيتي فيهم ما غاديش تلف، يعني غادي تحدها. من بعد كتولي كتضرب فيها واحد 450 متر، كتصادف مع واحد الجلسه ديال الماء. هذيك الجلسه ديال الماء شويه اللي خاصها شويه اللي خاصها قنبه وخاصها ماتريال. بالنسبه لي ديبيطون خاص ماتريال يعني بلا ما كورونت بحال كاينه فين كاينين دي باساج اللي مانستالين وخلاو لي ما كورونت. انا الا سمحتوا لي غنزيد واحد الاضافه بالنسبه لي زيسبيس اللي عايشين تما. الوغ واحد الصديقه ديالنا مستغوره سميه المتوكل اللي كنحييوها، دارت العام اللي فات دي بريليفمون هنايا، ولقات بان كاين واحد النوع د الحشرات اللي مازال متواجد غير في هذه المغاره، واحد الخنفسه كحله. وداير لي شوف سوري اللي هنايا سي بارمي لي غار او موند
اللي عندهم واحد الديل واحد الشويول. الوغ لي شوف سوري اون جينيرال بارتو دون لو موند ما كاينش عندهم الشوال. ما عندهمش الشوال. باغ كونتخ اللي شفنا قبيله واللي صورنا واللي لقيناهم ميتين عندهم واحد الشيء واحد الديل ديال تقريبا 10 سنتيمتر. دونك سي اون بارتيكولاريتي ديال هاد المغاره. و بيان سور سا ريست توجور ان موند ا ديكوفري. بالي انا اللي من الحجم تاع المغاره كيبان لك بانه كان نهر تحت الارض قديم هو اللي حر. ممكن بان هذا الوالي على برا ممكن بحال لقيته هو اللي كان ديز هنا. هذه الفرضيه اللي عندي. هذا واحد احتمال كبير اللي كاين عندي سيرتو ملي كيكون الحجم كيتحرك هكذا كتكون الفرضيه تاعنا الميكانيك تاعنا القوه تاع الماء هي اللي حفرت وعطاتنا هذا هو التفسير الصحيح، هو أن في واحد الوقت كان المستوى ديال الماء مرتفع، حفر هاد المغارة ومنين نقص المستوى ديال الماء خلى لينا هاد الممرات اللي دابا تيشكلوا المغار. من بعد جاو واحد الدراسات اللي تيكملوا التفسير والوصف ديال تشكل مغارات عزيزة. الدراسة الأولى اللي قام بها الدكتور فيليب أودرا تتقول أن بعض التشكلات اللي كاينين في المغارة هي نتيجة مياه حرارية هيدروتيرمال اللي كانت درجة الحرارة ديالها تتراوح ب 35 درجة مئوية. كاينة دراسة ثانية تتقول بأن بعض الممرات من المغارة هي نتيجة تآكل وتعرية دارها التكاتف ديال ثنائي أكسيد الكربون الناتج عن الجوانو ديال لي شوف سوري. المره فايزه على قبل هاد الفوق بلافون لي مغميت لي مغميت دونك سافيك كو كان الواد افيكتيفمون وفيه لي غالي وفيه لي غالي ودي توربيون وفيه بان كان الاسم تاع الماء. Alors notre passage aujourd'hui c'est justement pour explorer un deuxième tronçon, une nouvelle voie jusqu'alors non encore identifiée, non encore pistée par les spéléologues, puisqu'il va falloir passer un siphon on va dire de 3 ou 4 mètres, jusque-là inaccessible. Ça d'une part. D'autre part, l'esprit amical de groupe de spéléologues, c'est ce qui nous anime en fait pour venir ici en groupe, parce qu'à l'appel de cette rencontre, il y a eu rapidement plusieurs inscrits, notamment, et que je remercie au passage d'ailleurs, les gens de TESA, qui ont toujours répondu présents, qui ont toujours manifesté leur désir d'explorer et de donner ce qu'ils savent, parce qu'ils sont quand même des pionniers dans la spéléologie. Nous avons aussi les gens de CEFI qui ne sont pas très anciens en spéléologie, donc l'association là, ça fait à peine, on va dire, quelques mois qu'ils ont démarré la spéléologie et ils ont répondu présents aussi. Nous avons été aussi accueillis par l'association Amzouj, qui se trouve à El Rachidia, qui nous ont, on va dire, accueillis à bras ouverts. Ils étaient vraiment très disponibles et très intéressés par cette exploration. Sans oublier toutes les personnes, je fais appel aussi au personnel des autorités, le Qaïd, le Shir, les grandes autorités qui nous ont facilité la tâche pour venir aujourd'hui explorer cette grotte. L'association Moroccan Explorers et l'association Ronde d'Oxygène, en partenariat avec l'association marocaine de spéléologie de TESA et l'association RA de spéléologie de CEFI et l'association Amzouj de Rachidia, ont contribué à la réalisation des objectifs suivants. Premièrement, explorer le nouveau réseau situé après le siphon terminal. Deuxièmement, finaliser la topographie de la grotte en utilisant une méthode paperless avec DistoX et PDA. Troisièmement, enrichir la photothèque du patrimoine souterrain marocain avec des photos professionnelles. يعني كاين ثلاثه ديال لي زاج باش ثلاثه ديال لي بيريود دون لو طون باش تصاوبات لا غروت. اون بارتي اللي باقا اكتيف اللي باقي فيها الماء والحجر ديالها باقي مشنقب. اون بارتي اللي فيها داك لي زيترواتور اللي ولات غير مغيسه. اون بارتي اللي ناشفه واللي وليتي كتسارى فيها بكل سلاسه واليز وبحويجات كنت. بالنسبه للمره الرابعه اللي كندخل لها، ولكن مازال مستعد نجي لها. علاش؟ انا متاكد بانها مازال فيها خفايا، مازال فيها ما يتشاف، مازال فيها ما يتاكسبلورا، يعني مازال تعطي. ودائما كنقول لا غروت
تدخلها المره الاولى والجوجه والثالثه، كل دخلها كتكون عندها ميزه ديالها، كل دخلها كتشوف حاجه اخرى، كل كتاكسبلوري جهه اخرى، كتعرف حوايج اخرين، كتشوف حوايج اخرين. يعني وهذا هو الزوين في السبيليولوجي. ما غادي ديرها 100 مره وتبقى دائما حلوه، تبقى دائما انك تقد ديرها ودائما انك كتشوف شي حوايج. السلام عليكم. اليوم حنايا في كهف عزيزه، درنا شويه ديال الاكسبلو. درنا لا بروميير حيت هاد لابارتي هادي فيها دي سيفون اللي نقدو نامونسيهم ندوزيهم بلا لي بوتاي بلا الماتيريال ديال البلونجي. ولكن ابخي واحد 300 متر لقينا واحد السيفون اللي خاصو ضروري ماتيريال دو بلونجي، فيل داريان وكاع البازار ديال البلونجي. En fin de compte, l'expédition Aziza, c'est pour vulgariser la spéléologie, pour en faire un sport, une science et un loisir en même temps. Mais c'est aussi pour impliquer les instances publiques, la société civile, pour la préservation et la mise en valeur des grottes de notre pays. Aziza aujourd'hui est au top 10 des grottes les plus longues du Maroc, et il nous garde toujours quelques secrets pour nos prochaines explorations. Le but de cette expédition, c'est quoi? On va dire expédition, mais on va dire juste rencontre. On pourrait l'appeler expédition aussi, pourquoi pas. Le but étant tout simplement d'explorer, comme je viens de dire, un nouveau tronçon. D'une part. D'autre part, c'est de faire aussi de la photo spéléo, parce que nous avons au jour d'aujourd'hui plusieurs éléments. Ils se sont investis dans l'appareillage, ils se sont investis dans l'achat du matériel, pour justement pouvoir faire de très belles photos. Alors pourquoi la photo souterraine? Parce que tout simplement, le grand public marocain ne connaît pas ce que c'est la grotte en général. C'est un mystère pour lui. Et notre rôle à nous, c'est justement de pérenniser un peu cet éclat d'obscurité, de le montrer au grand public, de manière à vulgariser la spéléologie. Les photos sont superbes, mais on se perfectionne de jour en jour, et c'est le but, je pense. Donc, principalement, c'est pour vulgariser la spéléologie, c'est pour en faire un sport, une science et un loisir en même temps. Et je pense que c'est réussi. Audio Jungle.